Mensen laten lachen op One Happy Island Aruba is inderdaad makkelijk, zeggen de makers van het satirisch platform Djis pa Hari. Alleen willen ze meer. Bo sa hasta un happy island tin su downfall nan rato rato? Ami lo bai hasta mas leu na e parti social, emocional. Bo sa tin un di kona di mas menos papia mi ta haya ta depresion ki bou nan. Prome idea ku a kuminsá ku Djis pa Hari tabata pa hasiel un satire page. Ke men e satire page tabata e idea pa nos korekto pa hasi riba Aruba dikon pasobra orina nos por papia di kiko nos lo tin gana di wak komo kambio riba e isla. Begonnen als undergroundbeweging is na 5 jaar steeds meer de invloed van de satiremakers te merken op straat. Hopi outgoing, mane full apart ku otro nan, nan ta mane straight to the point. Pero normalmente awor hende ta indirecto aki na Aruba. Mayoria parte si, nan tin mane mucho miedo pa mane bai den cierto topico nan, mane nan no tin durf, mane anan. Ta informativo, ta educational. Nos tin cu paciente di tur hende tin algo di siña fe, so. Bo ta kere Aruba ta yega un momento, danki na iniciativa na asina, cu tur hende por bisa kico nan kier sin represalia? Yes, sowieso. Tiki pa tiki nos ta cu nos bida personal tambe ta importante. No djis traha pa un hende anto ta un yes man. Dus esey ta. Efraim, Yes. Mi ke sa ta un polis, toch? Bo ta cambia di problema, Sharela. Mi por bisa, por ta si, por ta no. E ta un misterio. Ta un misterio. Pero mi ta increibel cu awe 2022 di hende Aruba cu kier haci algo, kier bisa algo di berdad tambe, pero no kier divulga kico nan ta haci. Ja, e ta parti di cultura, no? Cu nan door cu nos ta un basically un small town in the perspective di mundo, 100,000 people, nos ta un comunidad hopi hopi chikito. Nos tin miedo di cierto cos, no? Cierto cos ta intimida nos, cierto cos ta, ja. Eigenlijk ami mes tambe ta haya cu e no mester ta asina, bo mester ta proud di ta stand out tambe, pero e ta parti di nos cultura, no? E miedo di expresa bo mes, e miedo di porta represalia cu kisas, ah no, wow, mi ta traha pa gobierno, mi ta esaki, pero mi ta kinano, pero mi no kier pa hende sabi. E ta cona cu ta laga nos atras. Ah, mi ta haya. Pesey via di nos material nan, nos ta purba di kibra e taboe mas cu nos por, paso niun hende no tin un leash riba nos y bisa nos kico nos mag di bisa y no mag di bisa. Fuck do you mean I can't park here, you fat sack of shit? We hebben collega's ook in Nederland die bepaalde stereotypen gebruiken. Ja, ook in sketch, in comedy en zo. En, Je bedoelt dat zij daar de Arubanen of de Curaçaoenaars... Ja, de Antillianen en de Arubanen, ze gebruiken hun stereotypen. Dus ik kan zeggen, ja, Shantino, Rayman hebben ook allemaal gebruikt voor bepaalde stereotypen. En zeg waarom niet de andere kant, ja? Laten we het even omkeren. Semper ta na tempo. Pardon, pardon. Sorry. Mi nomber ta Robert Angela de Bicho Stichting president. Mi tabata comiendo un lekkere bakkiao. En toen despues, langzamerhand, was het een tiki vreemd. Mijn buikje cuminsa un tiki straño. En dan mi denk, oh, ik moet er weg. Oh. Zo, het is een persoon die eigenlijk van de Cariben afkomstig is. En die jarenlang in Nederland heeft gewoond en een bepaalde, hoe zeggen, Nederlandse cultuur heeft overgenomen. En dat overheerst ten opzichte van zijn eigen cultuur. En hij is terug op het eiland, weet je. En die heeft een bepaalde modus operandi. En het past eigenlijk niet zozeer met de easygoing lifestyle hier op Aruba. Hay amenaza of mm. manera algo fastidioso? No, pasobra mi ta sinti cu e forma cu nos ta trece dilanti, definitivamente pa mi, mi ta sinti 100% cu e creatividad ta loke cu ta pone nos den un bon sfera. Mi ta haya cu awoki mirando cu e comunidad mes cuminsa react, cuminsa mira mas. Pasobra nos no ta nos so, mas hendenan ku kuminsá hasi mas kosnan i kuminsá kustumbrá i kuminsá mira ey mas di nos mesun hendenan nos mes e ta e ta e ta bira e ta bira algu mas pa Korekto. Bo ta bo ta bo ta komprondé mihó. Mi ta kere nos por bisa di nos parti definitivamente nos ta un di e promé hendenan ku a kuminsá kere den e isla. E kor di bo pèchinan ta. Boso spreken af of ta algo den boso Boso ta eigenlijk algo di comediantenan di no Aruba of kiko? E pechi E pechi ta un e pechi asina keda? E ta e ta un e ta un forma di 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 tribe authority. Korekto. Ami ta kere djis ami no ta ta kier pa mi kabes pelon blink muchu den e kamera. So e nan a bisti mi pechi. Nos ta no, ora nos ta bisti pechi nos asina aki nos ta nos ta forma un authority nos bisa nos ta nos ta kakaloko nan pero nos ta serio. Ey, bo tin papel pa seki despa?